Tenawa asi miron khangi amasung migi matawgum wa ngangba ngami. Maram asina ningthawna mahakpu uchek oirabasu marup mapangum loinarami. Makhoi ani ngaihakta thadoknadana loinaduna leirami. Maram aduna Tenawana mama mapagi manakta numit kharani leiruge haizabada ningthawna pak hek ayaba pitokpa ngamlamde. Mamai thangna Tenawana kaya haizan nonjaraba matungda ningthawna ayaba pirami. Thangnaba numitki ayukta Tenawa adu mama mapaga loinana mayumda chatki. Mafam aduda mama mapagi nakta thakai ama leminaraba matungda mahakna hairami. Ima ipa anigi nakta leijaba phangba asi aigidi laibak phabani. Adubu ningthawgi mafamdagi numit 15 ima ipaga leiminarunabagi ayaba lauraga lakhibani. Numit 15 ado ngasi sure. Aduna hayeng ayuk konungda changba tare. Machanupabu miramda chatlankhiba haibasi mama mapagi mafamda khangamdaba awabagi masakni. Adumak oinamak machanupana hairiba wa ado achumba oibana thingluba ngamde. Aduna mamana maithongmakna hairami. Imagi ibungo nangbu phaduna thamba chungani ningde chatlo. Chatpada tarabanina ningthawgidamak khudonpot pukho. Dip aduda Amrita phal pambi ama horami. Amrita phal ama heklaga mama mapana ningthawda khudol tamunaba machanupada sinarami. Mathangi numitki nongalaga Amrita phal ado machinna chiktuna Tenawa ado samudar wangmagi leibak tamna pairami. Tenawa aduna chiklakliba uhai ado yamna chawi amasung lummi. Mahaki machinna saptuna paibada mangonda yamna wana thoklami. Numit tadringaida konung yoba ngamlamde. Atopa upai ama udraduna mahak u amagi masada ahing adu lenba tarami. Uhai adu machinda chaptuna ahing supa tumdana phamduna lenba ngamgadabasu nate. Aduna uhai adu porakpana mangonda awaba potlum ama oirami. Matam aduda manakta ukrong ahoba ama leiramba uduna mahakna Amrita phal ado maduda thamlami. Ukrong aduda lin ama makon saduna leirami. Mahaki makol mayada karino pot ama ubada mahak yamna saurami. Mahakna sauduna uhai aduda mayana kanna chiklubada uhai adu mahu chenkhirami. Pumnamak asi Tenawa adudi kari amata khanglamde. Nongalaga Tenawa adu phuk haugatuna uhai adu machinna chaptuna konung tamna pairami. Mahak halaklabada ningthaw adu yamna haraurami. Matam aduda Tenawa aduna ningthawgi mafamda mama mapana khudon tamlakpa Amrita phal adu katlami. Aduga mahakna hairami. Maharaj masi achamba uhai nate Amrita phanni. Uhai asi saba misak ado omor oigani. Aikhoigi dip aduda panbi amakhak hauribadu nattana malemgi mafam kadaidasu haude. Asi tabada ningthaw yamna haraurami. Mahakna uhai ado khairaga machet ama sage hek taurakpada mantri singna hairami. Maharaj uchek asina soiduna uhai onaduna puraklambasu yai. Aduga madu hugi uhai oirambasu yai. Maram asina uhai adu hana sang yengdana sabigano. Tanja aduda mangolda kwak ama makhongna hangat handa chattuna leiramba uduna ningthawna uhai machet ama mangolomda langsilami. Kwak aduna uhai machet adu charami. Ngaihaktangi manungda kwak adu tharo tharo olamlaga siki. Thawdok adu ubada ningthaw adu mai hauna saurami. Mahakna ngangduna Tenawada hairami. Asuk sathina thajaba thugaiba nangmakna. Aina yamna luna chana tauba uchek macha amana aibu hatnaba temsingnaramlaba. Asi ngangna ningthawna thangsangna mangak kaktuna Tenawa adu hatoki. Saubana achum aran khanthaba ngamdraba ningthawna lana lauduna Tenawa adu hatkibani. Ningthawna thawgaloisingda yathang pirami. Uhaigi maru asi yamna thapna sahargi mapalda leinungda phumjilucho. Ningthawgi yathang matungina uhaigi maru adu sahargi mapalda mi tadaba lamhangda phumjinki. Matamgi khongloi matungina uhai maru adu pokhaiduna chara hogalai. Chahi kharagi matungda mapung marai pharaktuna mapan pomlai.
Matam khara leiraga uhai yalai. Ningthauna nongma hu pambi ado mahai yalamba thengnaruduna manai singda hairammi. Hu pambi asigi akoibada chauna sambal chena khajilu. Aduga uhai sing asi kanagumbana hekpa ngamdanaba yamna seksinna sangadabani. Adu natrabadi kanagumba prajana masibu ahauba uhai oiraboi ningduna charuba yai. Ningthaugi yathang matungina manai singna u adugi akoibada sambal chena kharami amasung ningthina ngak selami. Sahar aduda yamna lairaba Brahman amaga magi nupiga leirami. Makhoi macha amata poklamde. Ahan oiraba solaba Brahman ado yumthongi koina bikhyani duna chara thiba chatpada yamna wana thoklammi. Makhoibu yengsinbinaba naknaba mari mata kanasu leiramde. Mapangal khara leiringaida Brahman aduna yumthong changduna bikhyani rubada khara phanglakpa aduna makhoi ani yenaduna chaminarambani. Nongma Brahmanna magi nupida hairami. Asuk wana hingba punsi asi ai amuk pamdre. Aikhoigi icha isu amatta leitabanina. Aikhoina hayeng ayona he challaba siramdai matamda. Aikhoida ising marik ama inbinaba kairoi leikaigi mihoi kanasu changlakadaba nate. Aduna aidi ningthaugi hu pambida paliba uhai adu charaga sikhibana hena pharabra khalle. Ahing yamna thengjinlaklabada Brahman adu tapna phamungdagi haugatlaga nasol pikna thong hanglaga mapanda thoklakhi. Brahmanisu khongthang tapna thangduna lona mapuroibagi matung innarami. Somda hu pambi sangba sing adu numit chuppa uhai singdu senarakpada masa sopthaduna tumkhirami. Brahman makhong tapna thangduna sambal lesinduna manungda changlammi. Uhai ama tap heklaga krak sairaga kut yolammi. Aduga mahak sambal kanthokduna mapanda tholakhi. Aduga mahak yumda hallaga phamungda kakhattuna karisu tawdabagi matawgum tumlammi. Mahak chatkraba tungda Brahmani adusu sambal lisinduna manungda changlaga hai ama hektuna charami. Aduga mahaksu thinthadana mayumda hanki. Angakpa thawongni hugi uhai mapum amamam chadunasu makhoigi masada nungaitaba kari amata phauramde. Thoidokna dum masa khara makai kankhatpagum ninglammi. Makhoi ani tumin hainaraga magi phamungda kakhattuna hipnakhibani. Makhoi isisina tumthakhirami. Mahausadi makhoi ahan oibagi haunasa lu tong chikpana nongmata ningthina tumba yaramdabani. Nong ngalakpada Brahmani hana mikap thoklammi. Adugi matungda ngaihak leiraga Brahman mikap tholaktuna phamungdagi haugalai. Makhoi anina mamit pangduna amana amada yengnabada makhoi animak hingli haiba khanglammi. Madu ubada makhoi sathina ngaklammi. Amokka hena ngaklibadi makhoi animak ahing amagi manungda naha onthoklamma ubadani. Makhoi haujik hakchangda nattana pukningsu naha oirammi. Makhoi yumdagi tholakpada sak ubada yumlonaba singna makhoibu khangba ngamdre. Brahman adugi takliba angauba masam khara hauramba adugi mahutta musin muba samna makok thanna haurammi. Hakchang adusu hanadagi saktam onkhiduna mapangan pharaba masak phajaba naha oirammi. Aduga Brahmani adu yamna masak matau sangkhonbi mau naha macha malammi. Thajaningai oidraba thaudoktu nungsitna pukhiduna maikai mari sinba thungna sandoklammi. Hanuba hanubi naha ole haiduna leibak sinba wawa laurammi. Wafam adu ningthaugi nakong yaurakhi. Mahakna tarammi yamna lairaba bikhyani duna chaba. Brahman matai manau siningduna hugi uhai huranduna charubada naha ole. Pawasi tabada ningthauna Brahman aduga unnaba pamlammi. Mahakna Brahman adubu konungda kaukhatlammi. Brahman aduna wafam pumnamak ningthaugi mafamda tamlammi. Haujikti pumnamak mayek sengle. Mara leitaba tenawa adubu wahang pahangdana hatkibadu chumdabani haiba haujikti ningthau masana khangjare. Ningthaugi thamoida ningamdabagi mahum saba haurakhi. Mahaki ningamdraba thamoibu themjinnaba
wahai thiba phanglamde. Wari liba loiraga ningthau macha atomba Sanatombana hairei, Pabung Maharaj, aidi hana haijakibaduni. Kanagumba dandi pidringaigi mamangda, mahak adu tasengna mara laiba misakla, haiba munna khangdokpa phai. Adu natrabadi anutabki maichakna chaktuna thamoi laiman oigani. Ningthauna maru lupthaduna karino ngaihak khallaga tapna tapna hairei. Ipa nangonda wa ama hange sengna khumu. Nahakna nongalamdaida nakutta thangsang paiduna nama atombigi phamung mayaida sangluriba karigino. Wa asi tabada Sanatombana wafam pumnamak mayek sengna khumlakle. Mahakna hairei, Pabung haijage ai pumnamak bab tajare. Ngarang ahing karigumba phattaba pandam amagidamak aina Pabung Maharajki tumpham kada changbani haina Pabung khoina khanbiramle. Karigumba arepa pandam ama leirudringaigi mamangda aigi chindagi asengba wafamdu tabiyo. Haukiba ahingda sana sangai mamangda ngak senduna leiringaida. Ikhang khangaudana masak matau phajabi adumak oinamak awasaklon pubi nupi ama sanathongdagi tholakpa urame. Mahakki parichoy hangbada mahak konungi Lakshmi ni haiba khangba ngamlame. Mahak awasaklon puduna sana sangaidagi tholakpagi maram hangbada mahakna hairei, ngasi ahing ningthau soidana siragani. Aina magi lambi thattuna hangjarame. Thaujanbiduna ima lamdam asi thadoktuna lengbikhigano. Aina ningthaugi thawai kanjagani. Aina asumna thajaba piba aduda mahak sana sangaida hanjinki. Madugi matungda ai Pabung Maharajki tumpham kada changlai. Ngaihak leiraga yamna chaw sanglaba kharau amuba ama sanagi kangthongi akoibada chatlaba urame. Mahakna Pabung Maharajpu chiktuna hatkadabagi tanja yenglibani haiba aina bab tarame. Aduna amuk panthadana aina khutta pairiba thangsangna lin adubu matup taret thokna kakthatli. Adugi matungda mabu aina Pabung Maharajki kwagok manungda hapchillaga makhum chejet khumjinduna thamlame. Lin adu hatpada I matum ama Ima Maharanigi mabukta chongki. Lingi ida soidana hu chelamgani haina khalamme. Adu oirabadi Pabung kannaba hotnabada Ima Maharani mathwai mangba tarabra khanki. Matam aduda amonba phi ama maron taret thokna thuplaga iyado lupthui. Madugi makhadi Pabung Maharajna khangbiribaduni. Haujik karigumba Pabung Maharajna pambirabadi aigi ngak kakhanbiba yagani. Matam aduda ningthauna manaisingda kwagok adu laurunaba yathang pirame. Manaisingna kwagok adu lauruduna ningthauda pirei. Ningthauna kwagok adu makhum hangduna yengbada lingi matup taret adu yauramme. Madu ubada ningthauna machanupa atomba Sanatomba mara leiba misaknati haiba khangba ngamlame. Asumna wafam pumnamak taru taruna mayek senglabada ningthaugi mitlu napom anida penjabagi nungai pirang ihaurai. Mahakna machanupa atombabu mathada chejet konsinbiki. Thaudok adugi matung numit nini humni leiraga ningthau macha makhoi ahumna leibak prajada ot nairakliba huranba daku singdu phaki. Matau asumna ningthau macha makhoi ahumna mapabunggi yathang ngaktuna makhoi matik chaba machani haiba utki. Mayamna nungsibiduna wari asibu like tawbiramo. Anouba nungairaba phunga wari kaya puduna amuk laksakige. Ngasigi oinadi kainarasi.